Jeune philosophe en dérive, revenu sans avoir été, cœur de poète palplanté, pourquoi voulez-vous que je vive? L'amour, je l'ai rêvé. Mon cœur au grand ouvert bat comme un volet en pantaine, habité par la froide haleine des plus bizarres courants d'air. Qui voudrait s'y jeter? Pas moi, si j'étais elle. Va te coucher, mon cœur, et ne bats plus de l'aile. J'aurais voulu souffrir et mourir d'une femme, m'ouvrir du haut en bas et lui donner en flamme, comme un punch, ce cœur-là chaud sous le chaud soleil. Alors je chanterais, faux comme de coutume, et j'irais me coucher seul dans la trouble brume, éternité, néant, mort, sommeil ou réveil. Ah, si j'étais un peu compris, si, par pitié, une femme pouvait me sourire à moitié, je lui dirais « Oh, viens, ange qui me console », et je la conduirais à l'hospice des folles. On m'a manqué ma vie, une vie à peu près. Savez-vous ce que c'est? Regardez cette tête, dépareillée partout, très bon, plus mauvais, très fou, mais ne me souffrant. Encore si j'étais bête. La mort. Ah oui, je sais. Cette femme est bien froide, coquette dans la vie. Après, sans passion. Pour coucher avec elle, il faut être trop roide. Et puis, la mort n'est pas, c'est la négation. Je voudrais être un point épousseté des masses, un point mort balayé dans la nuit des espaces, et je ne le suis point. Je voudrais être alors chien de fille public, lécher un peu d'amour qui ne soit pas payé, ou déesse à tout crin sur la côte d'Afrique, ou fou, mais réussi, fou, mais pas à moitié. Nom et prénom, Édouard Joachim Corbière, dit Tristan Corbière. Date et lieu de naissance, 16 juillet 1845 à Ploujean, au manoir de Coatcongar près de Morlaix. Qualité, poète maudit. Signe particulier, mal connu. Mère taillée à coups de hache, tout cœur de chêne dur et bon, sous l'or de ta robe se cache l'âme en pièces d'un franc breton. Vieille verte à la face usée comme la pierre du torrent, par des larmes d'amour creusées, séchées avec des pleurs de sang. Servante maîtresse altière, très haute devant le Très-Haut, au pauvre monde pas fier. Dame pleine de comme il faut, bâton des aveugles, béquille des vieilles, bras des nouveau-nés, mère de madame ta fille, parente des abandonnés. Ô toi qui recouvrais la cendre, qui filais comme on fait chez nous, quand le soir venait à descendre, tenant l'enfant sur tes genoux. Toi qui fus là, seul, pour faire son maillot neuf à Bethléem, et là, pour coudre son suaire douloureux à Jérusalem. Des croix profondes sont tes rides, tes cheveux sont blancs comme fil. Préserve des regards arides le berceau de nos petits-fils. Fais venir et conserve en joie ceux à naître et ceux qui sont nés, et verse sans que Dieu te voie l'eau de tes yeux sur les damnés. Reprends dans leurs chemises blanches les petits qui sont en langueur. Rappelle à l'éternel dimanche les vieux qui traînent en longueur. Dame bonne en mer et sur terre, montre-nous le ciel et le port, dans la tempête et dans la guerre. Ô fanal de la bonne mort.
aux perdus dont la vie est grise, sauf respect perdu de boisson. Montre le clocher de l'église et le chemin de la maison. Prête ta douce et chaste flamme aux chrétiens qui sont ici, ton remède de bonne femme pour les bêtes à cornes aussi. Montre à nos femmes et servantes l'ouvrage et la fécondité. Le bonjour aux âmes parentes qui sont bien dans l'éternité. Nous mettrons un cordon de cire vierge jaune autour de ta chapelle et ferons dire ta messe basse au point du jour. À l'an prochain, voici ton cierge. C'est 2 livres qu'il a coûté. Respect à Madame la Vierge, sans oublier la Trinité. Extrait d'un commentaire du thème astrologique de Tristan Corbière dessiné par Ricardo Vines en 1908. Commentaire dû à Conrad Morican. Un état continuel d'insurrection vis-à-vis de soi-même, un conflit permanent entre le tempérament et la sensibilité. Nous sommes ici en présence d'une nature où tout semble inversé et se contredire, la vie affective occupant la place qui revient normalement au tempérament, l'un et l'autre se trouvant de la sorte interposée. La lumière véritable sur cet horoscope est donnée par Uranus. Uranus indique des dispositions erratiques et en particulier le principe actif de l'individu qui échappe à la règle. C'est un facteur d'indépendance et de renouvellement. Tous ceux chez qui cette planète domine, comme c'est le cas ici, sont des insurgés. Uranus indiquant toujours un non-conformisme absolu du caractère. Les sujets qui dépendent d'Uranus sont visionnaires et paraissent hallucinés. Ils ont une vie turbulente, nombreuse, extravagante. Ils souffrent toujours de leurs liens, de leurs limites, des cadres dans lesquels ils sont obligés d'évoluer pour vivre. On les trouve souvent excentriques et discordants. Ils sont insaisissables. Mal connu, en effet, peut-être même méconnu, Tristan Corbière, durant toute sa courte vie, chantera comme des litanies ou des mélopées les 2 passions qui l'occupèrent, l'amour et la mer. L'amour, idéalisé par l'âme du poète, rendu difficile par un physique ingrat, puis impossible par la maladie, longue et sournoise. La mer, porte ouverte sur le rêve, véhicule de l'évasion, mais que toujours il ne pourra regarder que du rivage. On ne les connaît pas, ces gens à rudes nœuds. Ils ont le mal de mer sur vos planchers à bœufs. À terre, oiseaux palmés, ils sont gauches et veules. Ils sont mal culottés comme leurs brûle-gueules. Quand le roulis leur manque, ils se sentent roulés. À terre, on a beau boire, on ne peut dessouler. Des filles, la prison, des horions, du vin, le reste, et bien après, est-ce que c'est marin? Eux, ils sont matelots. À travers les tortures, les luttes, les dangers, les larges aventures, leur face à coups de hache a pris un tic nerveux d'insouciant dédain pour ce qui n'est pas eux. C'est ce qu'ils sentent bien, ces chiens. Ce sont des mâles. Eux, l'océan. Et vous, les plates-bandes sales. Vous êtes des terriens, en un mot des troupiers, de la terre de pipe et de la sueur aux pieds. Jetant leur solde avec leur trop-plein de tendresse à tout vent, ils vont là comme ils vont à la messe, ces anges mal léchés, ces durs enfants perdus. Leur tête a du requin et du petit Jésus. Ils aiment à tout crin, ils aiment plaie et bosse, la bonne Vierge avec le gendarme qu'on rosse. Ils font des vœux à tout, mais leur vœu caressé a toujours l'habit bleu d'un Jésus-Christ rossé. Allez, ce franc cynique à sa grâce native, comme il vous toise un chef à sa façon naïve, comme il connaît son maître, un d'un seul bloc de bois, un mauvais chien toujours qu'un bon enfant parfois. Allez, à bord, chez eux, ils ont leur poésie, ces brutes ont des chants ivres d'âme saisie,
improvisés au quart sur le gaillard d'avant. Ils ne s'en doutent pas, eux, poèmes vivants. Ils ont toujours pour leur bonne femme de mère une larme d'enfant, ces héros de misère. Pour leur douce jolie, une larme d'amour. Au pays, loin, ils ont, espérant leur retour, ces gens de cuivre rouge, une pâle fiancée que pour la mère jolie, un jour, ils ont laissée. Elle attend vaguement, comme on attend là-bas. Eux, ils portent son nom tatoué sur leurs bras. Peut-être elle sera veuve avant d'être épouse, car la mère est bien grande et la mère est jalouse. Mais elle sera fière, à travers un sanglot, de pouvoir dire encore « Il était matelot ». C'est plus qu'un homme aussi devant la mer géante, ce matelot entier. Piétinant sous la plante de son pied marin le pont prêt à crouler, tiens bon, ça le connaît, ça va le dessouler, il finit comme ça, simple en sa grande allure, d'un bloc, un trou dans l'eau, quoi, pas de fioriture. On le voit revenir pourtant, bris de naufrage, ramassis de scorbut et hachis d'abordage, cassé, défiguré, dépaysé, perclus. Un œil en moins, et vous, en avez-vous en plus? La fièvre jaune? Eh bien, l'avez-vous rose? Une balafre, ah, c'est signé, c'est quelque chose. Et le bras en pentaine, oui, c'est un biscayen. Le reste, c'est le bel ouvrage du chirurgien. Et ce trou dans la joue, un ancien coup de pique. Cette bosse, à tribord, excusez, c'est ma chic. Ça, rien, une foutaise, un pruneau dans la main. Ça sert de baromètre et vous verrez demain. Je ne vous dis que ça, sûr. Quand je sens ma crampe, allez, on n'en fait plus de coq de ma trempe. On m'a pendu 2 fois. Et l'honnête Forban creuse un bateau de bois pour un petit enfant. Trou de flibustier, vieux nid à corsaire, dans la tourmente dort ton bon somme de granit, sur tes caves que le flot hante, ronfle à la mer, ronfle à la brise, ta corne dans la brume grise, ton pied marin dans les brisants, dors. Tu peux fermer ton œil borgne ouvert sur le large et qui lorgne les Anglais depuis 300 ans. Dors, vieille coque bien ancrée, les margas et les cormorans, tes grands poètes d'ouragan viendront chanter à la marée. Dors, vieille fille à matelot, plus ne te saouleront ces flots qui te faisaient une ceinture dorée aux nuits rouges de vin, de sang, de feu. Dors, sur ton sein, l'or ne fondra plus en friture. Où sont les noms de tes amants? La mer et la gloire étaient folles. Nom de Lascar, nom de géant, cracher des gueules d'espingoles. Où battaient-ils ces pavillons écharpant ton ciel en haillons? Dors au ciel de plomb sur tes dunes. Dors. Plus ne viendront ricocher les boulets morts sur ton rocher criblé comme un prunier de prunes. Dors. Sous les noires cheminées, écoute rêver tes enfants, mouches de 90 ans, épave des belles années. Il dort ton bon canon de fer, à plat ventre aussi dans sa souille. Grêlé par les lunes d'hiver, il dort son lourd sommeil de rouille. Va, ronfle au vent, vieux ronfleur. Tiens toujours ta gueule enragée, braquée à l'anglais, et chargée de maigres joncs marins en fleurs.
La grande influence que subit Tristan Corbière fut sans conteste celle de son père, aventurier et écrivain, qui dirigeait une entreprise de navigation à Morlaix. Jean Rousselot, l'excellent biographe de Corbière, nous brosse un portrait haut en couleur de ce père admiré jusqu'à la soumission. Édouard Corbière, né en 1793, était le fils d'un officier. Il fut mousse, puis aspirant. À 19 ans, alors qu'il faisait partie de l'état-major de la canonnière 93, qui escortait un convoi de grains entre Perros-Guirec et l'île de Bas, il fut fait prisonnier avec tout l'équipage par les arraisonneurs du Scylla et passa 1 an sur les pontons anglais. Dès sa plus tendre jeunesse, Édouard Corbière avait été jacobin, voltairien. Il devait le rester, conciliant toutefois son libéralisme et son athéisme, avec un respect croissant de l'ordre et de la convention qu'il ne lèguera point à son fils. Mais à 20 ans, il n'imagine pas encore qu'un jour, marchant d'un pas mesuré dans les rues de Morlaix, le ventre en avant, la canne derrière le dos, il répondra gravement au salut du notaire et donnera un coup de chapeau au curé. Il vomit le roi, l'Église, et veut que tout le monde le sache. À Brest, il crée un journal, La Guêpe, dont il est le principal et multiple rédacteur, et passe courageusement à l'attaque. La Guêpe morte au bout de quelques numéros, il quitte Brest pour Rouen et y fonde la Nacelle, dont la vie ne sera guère plus longue. Le journal saisi, la police à ses trousses, Édouard Corbière prend la fuite. On le retrouve peu après au commandement d'un vieux bâtiment anglais, la Nina, qui navigue entre Le Havre et les Antilles. Pendant 6 ans, les meilleurs qu'il ait vécu, il court les mers chaudes à la tête d'une bande de forts à bras qui, naguère, ont brandi le pavillon noir des pirates et le regrettent. À la Martinique, à la Guadeloupe, les traces de la flibuste sont encore fraîches. Le commandant Corbière accumule des souvenirs pour toute sa vie et entreprend de les utiliser. Il en fera des livres. Il met sac à terre, s'installe au Havre et commence sa carrière d'écrivain maritime. Le Négrier, le Pélaïo, le Bagnan, Tribord et Bâbord, les pilotes de l'Iroise, les 3 pirates, une production nourrie, passionnante souvent, intéressante toujours, qui ferait de lui notre Conrad si le style en était moins conventionnel, si l'aventure intérieure y doublait les aventures visibles. Édouard Corbière écrit aisément, avec élégance, mais il participe trop de l'esprit littéraire de son temps, prompt à ravir les âmes sensibles. Trop prompt pour être vraiment humain. Adolescent, Tristan trouvera pourtant dans ses livres la révélation majeure de sa vie. Il aura beau savoir que les scènes de piraterie, les amours tragiques et colorés, les drames sanglants qui forment la trame de ces récits n'ont pas été vécus par Édouard Corbière, que ce bourgeois compassé n'a jamais été un capitaine Léonard aux mains noires de poudre, au fouet toujours levé, mais un honnête marin de commerce. Il a découvert dans ses écrits l'héroïsme, la passion, l'errance. Il y a entendu l'appel de la mer, qui ne livre ses merveilles qu'aux hommes rudes qui savent la dompter comme une fille de joie en rut à moitié saoule. Lui aussi sera un Édouard Corbière, un grand aventurier, un maître de la mer. Que n'a-t-il fait attention à la seule phrase prophétique qu'est écrit cet homme ruisselant de tous les prestiges, un jour que celui-ci en finissait avec un de ses héros romantiques. Jusqu'à son dernier soupir, il sembla prendre plaisir à narguer la douleur et à jeter sur la vie des expressions de haine et de mépris. Ses succès et ses profits littéraires n'ayant pas été ceux qu'il escomptait, à moins que sa veine ne fût tarie, l'auteur du Négrier renonça à poursuivre son œuvre et à donner des articles à la France maritime, au Navigateur, au Journal des Voyages. Il avait conservé des relations dans le monde des affréteurs et obtint le poste important de directeur de la compagnie de navigation du Havre à Morlaix. Il ne quittera plus cette ville, ses fonctions, jusqu'à sa 82e et dernière année. Il a une fort belle maison sur le quai de Tréguier, une autre à Roscoff, des chevaux fringants pour aller de l'une à l'autre. Il est président de la chambre de commerce, on le respecte et on l'envie. À ses richesses, Édouard Corbière en ajoute une autre quand il a 50 ans. Une femme enfant, rayeuse et jolie. Angélique Puyot a 18 ans quand elle épouse le directeur de la compagnie de navigation. Elle lui donnera 3 enfants et lui fera une vieillesse heureuse.
Nous savons qu'elle fut une mère douce et prévenante pour le Tristan des jeunes années. Nous savons qu'il mourut dans ses bras. Nous ne savons rien de ce qu'elle fut pour lui dans l'intervalle. Confidente, sœur aînée ou mère indifférente et incompréhensive, Tristan ne nous a rien dit et rien ne filtre dans son œuvre de la conception qu'il pouvait se faire de l'amour maternel et de l'amour du fils pour la mère. Il semble que, passé sa 14e ou 15e année, il n'ait plus eu Dieu que pour son père, que cette adoration jalouse pour le vieux négrier lui ait fait négliger la jolie jeune femme, trop jeune, trop femme, trop semblable en un mot à la face féminine et soumise de sa propre nature, dont il partageait la dépendance à l'égard du maître. Collégien sérieux, mélancolique, rêveur, un peu triste de sa solitude de pensionnaire au lycée de Saint-Brieuc, c'est aussi par contraste un bout en train bourré de désirs d'évasion vers la mer, les bateaux de l'entreprise paternelle. Mais voici que la maladie vient trancher le fil de ces beaux élans. Rhumatisme et crise d'essoufflement s'emparent de cet organisme adolescent et ne l'épargneront pas. Désolé, sa famille l'installe à Roscoff, dans une maison pour lui tout seul, où le jeune homme veut organiser sa solitude, couchant dans son bateau qui trône au milieu du salon, cependant que sèchent dans les chambres voisines les filets de pêche. Et c'est alors qu'il choisit ce prénom légendaire de Tristan et commence à vivre au jour le jour sa poésie de loup de mer tanné, forçant sa carcasse fébrile et si mal préparée à ce genre de vie, à se ployer aux enthousiasmes de son rêve. Il est dans la vieille armorique un saint, des saints le plus pointu, pointu comme un clocher gothique et comme son nom, Tupetu. Son petit clocheton de pierre semble prêt à changer de bout. Il lui faut, pour tenir debout, beaucoup de foi, beaucoup de lierre. Et dans sa chapelle ouverte, entre tête ou pied, tout franc breton pour lui tâter l'œuf dans le ventre, l'œuf du destin. C'est oui, c'est non. Plus fort que Sainte Cunégonde ou Cucugnan de Quilbignon, petit prophète au pauvre monde, saint de la Veine ou du Guignon, il tient sa roulette de chance qu'il vous fait aller pour 5 sous. Ça dit bien mieux qu'une balance si l'on est dessus ou dessous. C'est la roulette sans pareil, et les grelots qui sont parmi vont là-haut chatouiller l'oreille du coquin de sort endormi. Sonnette de la Providence et serinette du destin, carillon faux mais argentin, grelottière de l'espérance. Tu peux-tu, d'un bord ou de l'autre, tu peux-tu, banco, kitoutou, juge de paix sans patenôtre, tu peux-tu, saint valet d'atout, tu peux-tu, pas de milieu, tu peux-tu, sorcier à musique, croupier du tourniquet mystique pour les macarons du bon Dieu. Médecin héroïque, il pousse le mourant à sauter le pas, soit dans la vie à la rescousse, soit à pieds joints en plein trépas. Tu peux-tu, cheval couronné, tu peux-tu qu'on saute ou qu'on bute, tu peux-tu, vieillard obstiné, au bout du fossé, la culbute, tu peux-tu, saint tout juste honnête, petit Janus, chair et poisson, saint confesseur à double tête, saint confesseur à double fond, pile ou face de la vertu, ambigu patron des pucelles qui viennent t'offrir des chandelles, jésuite, tu dis, tu peux-tu. Un jour, excédé de cette côte d'Armor qu'il aimait trop, qui finissait par lui remonter du cœur aux lèvres, dont le poudrin aujourd'hui le piquait insupportablement, Tristan Corbière empila dans un sac 2 chemises et 4 chaussettes, huma, les yeux fermés, pour en prendre sa provision, debout sur l'épi de l'acheter l'air de la marée et du port, but un verre chez le Gade et partit pour l'Italie en compagnie du peintre Hamon, roscovite d'occasion. La tentation de l'Italie a toujours travaillé les Bretons. Dès qu'ils ont 4 sous en poche, ils partent vers le sud. Les églises du pays de Léon, qui ne peuvent voyager aisément, s'égaient du moins de clochers renaissance à baldaquin et à galeries, construits par des architectes au menton bleu, élèvent, sous leurs absides, des autels dorés à colonnes torses, drapent leurs martyrs, beaux modèles romains aux formes académiques, à la chair de nacre, d'étoffes mondaines et coloriées aux plis suaves. Quand les corsaires léonards pillaient quelques villes de la Nouvelle-Espagne, il ne manquait pas d'en ramener une madone habillée de velours, au visage ambré, aux petits pieds rassemblés pour la danse, ou bien un Christ plus exact qu'une pièce d'anatomie. Des morceaux de Méditerranée et des tropiques brillent dans les nefs courtaudes. Les dévotes s'agenouillent devant ce butin de soleil, devant ces patriciennes poncées, bien nourries,
ses hidalgos assassinés, ses ballerines de Rota conçues sans péché. La foi la plus simple a besoin d'ornements, d'équivoques et d'exotisme. Tristan prit le train à Morlaix. La ville avait beaucoup changé depuis son enfance. Non tant la cité elle-même, toujours dégringolante et tassée, éboulie de vieilles maisons sur un bassin à flot où dorment 2 navires, que son ciel, jadis ouvert du côté de la terre, barré aujourd'hui par le beau viaduc à fenestrage qui domine Saint-Melaine, que franchissent les rapides, dragons volants. Il fuyait la Bretagne et son grand amour. Il désirait depuis longtemps cette séparation dont il avait décidé d'avance qu'il ne la supporterait pas. Mais il fallait que l'Italie jouât le rôle que la Providence lui avait destiné, celui d'excitatrice et de révulsif. Pendant la prime enfance, la tante Puyot, Graziella et le Vésuve, plus tard cette sainte d'église de village à la gorge abondante, issue d'un corsage cramoisi qui hantait avec Rosalie et Médélis ses songes de collégien quand il mordait ses bras dans le dortoir de Saint-Brieuc, maintenant le départ vers cette clarté et ces rivages qu'il brûlait d'injurier de près. Que lui réserverait l'avenir s'il ne se purgeait pas une bonne fois de cette séduction maudite? Pompéia Station. Vésuve. Est-ce encore toi? Toi qui fis mon bonheur tout petit en Bretagne, du bon temps où la foi transportait la montagne, sur un bel abat-jour chez une tante à moi. Tu te détachais, noir, sur un fond transparent, et la lampe grillait les feux de ton cratère. C'était le confesseur, dit-on, de ma grand-mère qui t'avait rapporté de Rome, tout flambant. Plus grand, je te revis à l'Opéra Comique. Rôle jadis créé par toi, le dernier jour de Pompéi. Ton feu s'en allait en musique. On te soufflait ton rôle et tu ne fis qu'un four. Nous nous sommes revus, devant 2 cheminées, à Marseille, en congé sans musique et sans feu, bleu sur fond rose, avec ta Méditerranée te renvoyant pendu, rose sur un champ bleu. Souvent tu vins à moi la première, ô montagne. Je te rends ta visite, exprès, à la campagne. Le vrai Vésuve est toi, puisqu'on m'a fait 100 francs. Mais les autres petits étaient plus ressemblants. 3 mois plus tard, à l'aigre pointe du printemps, ayant gravi le Vésuve et contemplé d'Etna ce caillou recuit qui tousse, couché, peut-être au péril de sa santé, avec la petite fille de Lamartine et de Graziella, qu'un naturel vous propose pour quelques lires, ressemblance garantie, ayant fixé pendant 100 jours le soleil, ce grand astre stupide, ce plat quotidien de Ruols insupportablement fourbi, et laissé son éternelle caricature de Rocinante celte en témoignage de sa visite sur le registre de l'hôtel Pagano à Capri, le poète regagnait l'Armorique. C'est cette Bretagne qui est à la fois sa muse, son sang et ses racines, qui va donner à Tristan Corbière ce qu'il pensait être la source même de la vie. Et, comble des caprices de l'amour, c'est retour de Naples à Roscoff qu'il rencontrera la passion sous les traits d'une Italienne. Le soir, Tristan arriva chez le Gade, le visage terreux, l'œil d'une fixité de fièvre. Au fond étaient assis 2 nouveaux venus, un homme d'environ 35 ans, aux traits mous, élégamment vêtu, le bras en écharpe, et une femme blonde, grande et bien en chair. Par la souplesse et le rayonnement, elle ressemblait aux scènes italiennes des hôtels, à celles surtout vêtues de cramoisi, dont rêvait si physiquement le collégien de Saint-Brieuc. Elle portait un paletot en drap vert,
orné d'olives, et un chapeau à bride noué sous le menton. Elle grillait en gloussant d'une manière un peu artificielle et mangeait assez farouchement, quoique avec délicatesse. Un animal bien appris demeurait sauvage. Ses yeux bleus et froids ne regardaient nulle part, puis soudain s'animaient, lançaient au hasard des feux et des langueurs, au-dessus de portes à la suspension, au bateau pris dans la bouteille, comme pour se délivrer d'un excès de vie contenue. La pensée de Tristan alla soudain de la martyre ample et décolletée à sa jument souris, qu'il montait autrefois accrue. Il serra les cuisses. L'autre personnage, mari ou amant, affichait cette physionomie clandestine, indéchiffrable, de ceux dont on doute s'ils sont des maîtres rassasiés ou des esclaves éteints par les refus. La servante desservait le potage et apportait un plat de raiton. Tristan saisit la main de Legade, qui le saluait. Qui sont ces gens? Débarqués d'aujourd'hui. Les noms? Le comte Rodolphe de Batine, blessé à la guerre, en convalescence, et la comtesse. La comtesse, ou tout comme. C'est ainsi qu'ils se sont fait inscrire. Mais j'ai vu leur papier. Et elle s'appelle Armida Josefina Cocchiani. Italienne? Naturellement. Dite Herminie. Pourquoi? Oh, ma foi, je l'ignore. Un pseudonyme de théâtre. Actrice, dit-on. Vertu facile. Entretenue par le comte qui est fort riche et possède un château dans la Sarthe. Vont-ils demeurer longtemps ici? Ils ont apporté des malles. Beaucoup de chapeaux pour la demoiselle. Je n'espère pas que Roscoff leur offre des distractions capables de les retenir. Mais si, empoisonneur. Tristan lâcha le poignet de son interlocuteur et poursuivit d'un ton grave et cruellement facétieux. « Regardez-moi, Legade. Suis-je laid? » Affreux. L'hôtelier savait qu'il ne fallait pas contrarier la vanité de son compagnon sur ce point. Il se prétendait l'homme le plus disgracié de la terre et cognait sur les contradicteurs. Le poète se rengorgea. Fils du crapaud et de la guenon. Eh bien, écoutez. Legade, cette dame ne se nomme plus à partir de ce soir Armida, ni Josefina, ni Cocchiani, ni Herminie, ni rien d'autre en ni. Je la baptise Marcel. Ah bah, mon cher, et pour quel motif? J'ai horreur des polichinelles, même femelles. Mais ce n'est pas la raison véritable. Peut-on l'apprendre, cette raison? Si je la savais, je baptiserais Marcel autrement. Du reste, vous n'avez pas besoin de connaître ce que j'ignore. Enfin quoi? Tel est mon bon plaisir et ça suffit. D'abord, présentez-moi. Lui, cet être faussé, mal aimé, mal souffert, mal haï, mauvais livre et pire. Il m'intéresse. S'il est vide, après tout. Oh, mon Dieu, je le laisse, comme un roman pauvre, entrouvert. Cet homme est laid. Et moi, ne suis-je donc pas belle? Et belle encore pour nous deux? En suis-je donc enfin au rêve de Pucelle? Je suis reine, qu'il soit lépreux. Où vais-je? Femme. Après, suis-je donc pas légère pour me relever d'un faux pas? Est-ce dans lui que j'aime? Eh non, c'est son mystère, celui que peut-être il n'a pas. Plus il m'évite et plus il me poursuit. Nous verrons ce dédain suprême. Il est rare à croquer celui-là qui me fuit. Il me fuit? Eh bien non, pas même. Aurais-je ri pourtant si comme un galant homme il avait allumé ses feux? Comme Ève, femme aussi, qui n'aimait pas la pomme, je ne l'aime pas. Et j'en veux. C'est innocent. Et lui, si l'arme était chargée. Et moi j'aime les vilains jeux. Et l'on sait s'amuser avec une dragée haute, un animal ombrageux. De quel droit ce regard?
Ce mauvais œil qui touche. Monsieur poserait le fatal? Je suis myope, il est vrai. Peut-être qu'il est louche. Je l'ai vu si peu, mais si mal. Et si je le laissais se draper en quenouille, seul dans sa honteuse fierté? Non. Je sens me ronger comme ronge la rouille, mon orgueil malade, irrité. Allons donc, c'est écrit, n'est-ce pas, dans ma tête, en pâte de mouche d'enfer, écrit sur cette page où là, ma main s'arrête, main de femme et plume de fer. Oui, baiser de Judas. Lui cracher à la bouche cet amour. Il l'a mérité. Lui dont la triste image est debout sur ma couche, implacable de volupté. Oh oui, coller ma langue à l'inerte sourire qu'il porte là comme un faux pli, songe creux et malsain, repoussant, qui m'attire. Une nuit blanche, un jour sali. C'est à Tristan Tzara que nous allons demander de conclure en choisissant un extrait de sa préface à une édition des Amours jaunes pour le Club français du livre. Les événements ne laissent pas Corbière indifférent. Il y en a qui, personnels, sont fondus dans la matière poétique jusqu'à perdre leur couleur anecdotique, comme d'autres qui, objectifs, le dominent et le laissent sous l'impression d'une véritable possession. Dans la plupart de ces poèmes, une sorte de dialogue intérieur se dispute leurs intonations oratoires, tant il est vrai qu'ils nécessitent, sinon une interprétation mimique, du moins un art de réciter qui démêle les chevaux de leur conception expressive. Pour l'interprétation de ces poèmes, dont on conçoit qu'ils pourraient facilement tomber dans le déclamatoire ou l'emphatique, leur abondante ponctuation est un complément indispensable. À côté de ces poèmes à dire, qui rappellent en cela certains de Charles Cros et les monologues de ce dernier, il y a, moins nombreux mais non moins significatifs, ceux qui, comme les rondelles pour après, sont plus proches du chant oral que de la récitation. Corbière a simplifié dans ses poèmes la ponctuation et, dans Cris d'aveugle, destiné à être chanté sur un air populaire, il l'a supprimé entièrement. À ce propos, il ne me semble pas inutile de rappeler qu'à la suite d'Apollinaire, les poètes nouveaux ont renoncé à la ponctuation, voulant par là que le ton du poème soit contenu dans sa structure et non pas dans son explication. Ils ont, si l'on peut dire, opté pour l'approfondissement verbal du chant, contre le poème expressif à base de mouvements oratoires. Bien plus que le cynisme stérile, c'est la lucidité de Corbière, son impitoyable dégoût de l'impureté, qui libère en lui le courant poétique, au-delà duquel tout est tendresse et douceur. Dans la mesure où Corbière feint de se faire passer pour un monstre, sa haute stature transformée en une mouvante grimace, l'ironie hargneuse de certains de ses poèmes s'applique indifféremment à ce qu'il aime comme à ce qui lui répugne. Mais il ne faut pas tomber dans le traquenard de l'apparence. Corbière sait parfaitement distinguer entre ce qu'il aime et ce qu'il déteste. C'est seulement par une coquetterie dédaigneuse à son propre égard que l'amour qui lui est offert lui paraît inacceptable. Jamais celui-ci ne saurait être à la mesure de sa grandeur réelle. Du reste, il se moque de sa laideur. Il s'en moque cruellement, mais il se moque aussi dans le sens que cela lui est égal de ne pas ressembler aux autres. Sa beauté est ailleurs, il le sait, et s'en enorgueillit. C'est toujours entre des pôles opposés que Corbière fait osciller son tourment, quoique l'insolence qu'il affiche enlève à celui-ci tout pouvoir émotionnel. Sa pudeur agressive lui impose ces tournures d'esprit qui n'arrivent cependant pas à le défigurer. La puissante nouveauté qui se manifeste dans cette poésie domine de très haut sa signification. Elle met à nu la conscience du poète saisi à l'état naissant, à chaque stade de son développement, fixé dans une originalité typique, représentative d'une catégorie humaine. La figure attachante de Tristan Corbière se confond avec sa poésie. Sur le chemin où les Boussingault, Baudelaire, Lautréamont et Rimbaud, pour ne citer qu'eux, aboutissant à la formation de l'esprit nouveau d'Apollinaire,
indique à la poésie d'aujourd'hui la direction à suivre, Tristan Corbière, au carrefour où nous sommes, dresse un réquisitoire contre les nouveaux poncifs en train de se former et nous rappelle que la liberté ne peut avoir qu'en l'amour humain son point de départ et celui d'arrivée. Un pays. Non, ce sont des côtes brisées de la dure Bretagne. Penmar, Touliverne, Pouldahut, Stanganankou, des noms barbares hurlés par les rafales, roulés sous les lames sourdes, cassés dans les brisants et perdus en chair de poule sur les marais. Des noms qui ont des voix. Là, sous le ciel neutre, la tourmente est chez elle. Le calme est un deuil. Là, c'est l'étang plombé qui gît sur la cité 10, la Sodome noyée. Là, c'est la baie des trépassés où des profondeurs reviennent les eaux des naufragés frappés aux portes des cabanes pour quêter un linceul. Et le rat de sein couturé de courants que jamais homme n'a passé sans peur ou mal. Là naissent et meurent des êtres couleur de roc, patients comme des éternels, rendant par hoquet une langue pauvre, presque éteinte, qui ne sait rire ni pleurer. C'est